Koilamati Joyram Intiarong Aratum Tur Paxi, Towar Kasalogasai, Kedeng Pon. Mirkarong Parpi, Keso Kepangji, Ningkan Troxi, Kechok Tulo. Singhason constituency Arlo Araratum Pini Arnianta Peja Apensi Keso Cheponang Bomlan. Disama Ararapan Karbianglong Autonomous Council Kachari Ponatum Apong Lamchak Chipidat Apita Lamchak Chepaplang Tektedet. Nelibirta Tanbang, Sondro Singhopi. Apransi, Biswanath Karbi live Kelangber Kaching Honora do Anafan, Kardom Nampajereglo, Kardom. Tane Pini Arsik Jet upon Soda Gabirtan, non Anton Penajita. Pini Kaching Si Arsik Jet Aberta Puikenlo. Singhason constituency Kepardo, Disabai Paklangso Arong Araratum, Karbianglong Autonomous Council Kachari, Ninkan Troxy Kepling Derapita, Hadak Araratum, Pini Arnianta, Peja Apensi, Keso, Cheponang Bomlan. Singhason constituency Kepardo, Disobai, Paklangso Arong Araratum, Karbianglong Autonomous Council Kachari Ninkan Troxy Kepling Dedapita, Hadak Araratum Pini Arnianta, Peja Apensi, Keso Cheponang Bomlan. Karbianglong Kachari Lapen Kapaching Tour Amo, Methang Arideng Alongsi, Jakong Dokok Apita, Se Kachilangji Apanpura, Pini Arnianta, Peja Apensi, Keso Cheponang Bomlang Puke, Ningduk Meme Alam. Lasi lahi akisung pen ke jogji aphanpura Karbianglong Autonomous Council atum pen kelang kenang sot pusi disobai arat atum Karbianglong Autonomous Council asiyam tuliram rong hangaphan kachuning ripon Karbianglong Phuloni pen Orun Ingti Kathar report Biswanath Karbi live Pini adun thua birta non anton penajikta Lakhain Koira Pon Nilip MSC constituency ke parlo Koilamati penka hello kilometer crate troxy sose Langso Teroi Lokiam Rong Pararong Amekar Chondro Rong Parlapen Sida Bepi Atum Asupi Adagwamso Keso Kepangji Lok Ajoni Karbianglong Autonomous Council Siyam Tuliram Rong Hangapan Se Kachelangji Aphan Pura Kerap Kachohan Mepun mesen ahut kacherap angpar akisung nei apor ahut kerap dun thekhenok arnam ahirjume kelong ke ong nejike lapen monit atum lapen arnam ahirjume awe anta hirjume longwekpok Mirka rong parpi arta non an ningkan kreisilo bonta keram tang ningkan surhini rak kre free aningkan vosik achiklo malom Koilamati Presbyterian Mission School alongsi lo Charlie dun bom lake ingdeng LKG hini an Charlie dun bom ahut si Koilamati pen hem an ka helo kilometer kresir kep an kaita aking pen lo ka Charlie dunji aphan kahilat bom halapu langroi along delong kabe ajoine langroi pen hem le rock an ing namajo kilometer ke thom dolang hem leji dog dei groom alangroi alang ke hato ahut kopine api aking along kortun rakamat keso nangbat bom ajok lo ka Charlie ta sai jok je ington nangkoklo Hemvo hidilongle hanwe che jorsi dipu golaghat andamsi se chelang bomro bonta Dibrugor kalite Guwahati an che ponoi pusi Dr. Atum pukoklo aphi tangka anta iklapsi puthot hem an cheban thudetlo na hogle ponji sita thangta abelo pusi matha koklo lapen ningkan surhini ra kresir kep aningkan puthot mirka rong pharpi asar pi chewoi thujoilo non ke kisung apar kisunglo Hemisi musoso pang trok asomar datsi lana pomlo asar burake an eom aphan kangdat pidam ajok kaita pusi dambomlo non malam apiong keso nangbat bom ajok kachong dat atangka sangchonam amat sika isita chobirti thekhedatlo pusi pherangke athengno nangthandon lasi Karbianglong Autonomous Council Kachari ningkemenai abangphu CM Tuliram Rong Hang Aphan Lapen Ningkeme Abangphu Bangphi Atumaphan Akerap Nangpajir Dun Thapusi Kachuning Ripon Kerap Kapajir Dunji account number lake 3096162709 IFSC code number SBIN 0009405 Karbianglong Chokiohola pen Onilson Rongphar Lapen Koilamati pen Kon Phangcho report Biswanath Karbi live
Pini adun tua birtan non ang ton pen arjuita. Lakha hini disama ara raphan. Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon atum. Apong lamchak cipidat apita lamchak cepapleng tektede. Pinpur pon me disama lakha hini ke Karbi Anglong ahempi dipu arong sopipen kilometer inkoira ke thom wedlo kahelo. Lapen Lumbajong constituency arlo alongsi dodonlo. Bonta isi kemang hudam meme alama bangke disama lakha hini araratum kisung ponnai ke manja hidim teronarong pen disama lakha hini sarmen hanse arong an kedam kebang kilometer sir kep sose atoar kavedet ajok kisung pen jokponune pinlang Labangso atoar lake karlitang samsing hanse minister barim dobomahut arlong thok soy pen ke pini arnianta towar ke me awe Sitame apong election campaign ke bang ahut lote non kedabom Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapen MLA Bidya Singh Ingling MP Horen Singh Be local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron alang litum ame thang amat chewangsi laso dimasa arat kisung ponnai ke towar henlopu chini ponlor lapen lamchak sitame election ke hai pen jakong ke long lote ke chengsi ke manja hidim teron pen disama lakha hini sarme hanse kilometer sir kep atwar lekke chengsi klemponang pu hadda karara phan lamchak chipite kanglo bonta MSC MLA MP election haidet afisitame lamchak ke joy asonsi mandat lo puta rara tumpen jongpon Lapenan parta lason henloma political alamchak puta hadda karara tum Karbi Anglong Autonomous Council kachari etuma phan karju padupon Lasi Prabjin pen disama aradatum akisung kapejokji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kidinga tuma phan hadak aradatuma hin pen kachuning report Karbi Anglong pen Elvin Timung report Biswanath Karbi live Pini adun thwabirta arjuita lakha inkoira phon nilip MSC constituency ke palo koilamati joyram inti arong araratum thurpak pensi rong atowar kasalo kosai kideng pon Pini pai ni pai krener kep helang arni koilamati joyram ingti arong arat thurpaksi methang arong kapang tirasai kedeng pon Labangso along gaubra chinthong ingti pen kapin khat pon atengsi hemai langso alangroi along dolong kawedet pen ajoini kedam tang aporahut ajo arve kethe pik pen ajoini kalvert hei hui langki pon et pen ajo pini rong isi arat thurpaksi kasalo kasai kedeng pon Pini labangso kasalok asayalong ke claim kiram arara tumaphan kicho kijonji aphan pura rarasai claim bangpun ning keme parpik jem phang chohin pen ke rap kapajir don Anparta pini labangso kasalok asayalong koilamati Deigrum polling station Bharatiya Janata Party local committee abari Meipur Dorsing Terang lapen Kosomari polling station local abari Meipur Philip Terang Nilip Bharatiya Janata Party Mondol committee claim bangpu Biren Beatum Chetong don kadokawe mesen pen chethan chimum ponlong Pini labangso kasalok asayalong kecho kijun pen chenglok bidisore pen kerap kepajir donajo koilamati joyram ingti arong araratuma hin pen rarasai claim bangphu lapen ning keme parpik jem phangcho phan akiru pipajir pon Karbi Anglong choki hola pen Onilson rongphar lapen koilamati pen kon phangcho report Biswanath Karbi live Tande pini prime time abirta la ampensi kanton iklo Kadowe phanta kurwang thula pen dome thagme